Diolch yn fawr. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma idd di ac yn i'n gofyn i ti i nerthu ni ac i agosau at bob yr un. Yn gofyn i ti i weithio mewn ffordd grymus clod i enw di. Yn gofyn i hyn oll felly trwy enw ac heddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn ei ganu emyn rhif 207. 207. Dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn y gwaed, dyma noddfa i lofruddion, dyma i gleifion feddyg rhad. 207 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef mis Mai 4 ar 15, mis Mai 19. Bydd oedfa nesaf pnawn Sul am 2:03. Nawr wrth i'r casgliad gael ei chymryd gen i ganu emyn rhif 463, 463, gen i ganu hon ar ein hestyr.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, y 10fed benod, Marc penod 10, cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac efe a gyfododd oedd yno, ac aeth I dieddau Jwdea, trwy'r tu hwnt i'r Iorddonen, a'r bobloedd a gyd gyrchasant, ato ef drachefn, ac fel yr oedd yn arferi, efe a'i dysgodd hwynt drachefn. Mae'r Phariseaid wedi dyfod ato, ofnasant iddo, a'i rhydd I ŵr roi ymaith i'w wraig gan ei demtio ef. Yn te tebodd ac ydywedodd wrthynt, beth archmynodd Moses I chwi? A hwy ydyweddasant, Moses ac anetaodd ysgrifennu llythyr ysgar a'i gollwng hi ymaith. A'r Iesu atebodd ac ydywedodd wrthynt, o achos eich calon galedwch chwi yr ysgrifennodd efe I chwi y gorchymyn hwnnw. Ond o ddechreuad y creadigedd yn wryw a benyw y gwnaeth Duw hwynt. Am hyn y gad dyn ei dad a'i fam ac a glin wrth ei wraig, a hwy illtau a fyddant un cnawd, fel nad ydynt mwy ddau, ond un cnawd. Y peth gan hynny y gysylltodd Duw na wahaned dyn. Ac yn y tŷ drachefn ei ddisgyblion ofnasant iddo am yr un peth, ac efe ddwedodd wrthynt, pwy bynnag aroddo ymaith ei wraig ac a briodo un arall, y mae yn godinebu yn ei herbyn hi. Ac os gwraig a ddyru ymaith ei gŵr a phriodi un arall, y mae hi'n godinebu. A hwy a ddygasant blant bychain ato, fel y cyffyrddau fe a hwynt, a'r disgyblion y gyrraddasant yr rhai oedd yn ei dwy'n hwynt. A'r Iesu pan welodd hynny, y fi anfodlon ac ydywedodd wrthynt, gadewch I blant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch iddynt, cynnes eiddo'r cyfryw rai yw teyrnas Dduw. Yn wir meddaf I chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe I mewn iddi. Ac efe ei cymerodd hwy yn ei freichiau, ac aroddes ei ddwylo arnynt, ac a'i bendithiodd. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harddwyd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall I ddod yma ger dy fron, ac I ni yn gofyn I ti I agosau ato ni, i'n hatgoffa ni ein bod yn gallu dod ger bron o'r seddfaen o ras, oherwydd yr hyn yr wyt ti wedi ei ddarparu ar ein cyfer. Dy fod wedi darparu ffordd iachawdwriaeth, ffordd I ni yn gallu dod ata ti o'th flaen, o flaen o'r seddfaen yma sydd o ras, oherwydd ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, I ni yn dod yn ei enw ef, thrwy ei weithredoedd ef, thrwy ei fywyd, a thrwy ei farwolaeth ef, a thrwy ei atgyfodiad ef, ac yn llawenhau o Dduw ei fod hyd yn oed heddiw yn eiriol trosom, ac o Dduw I ni felly yn diolch I ti mae gwan ac methiedig yw ein gweddiau ni, fod y fab yn dod a'n deisyfiadau yn berffaith ger dy fron. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I ddod yma un plith, I ni yn mor ymwybodol o'n gwendid o sil I sil, o ddydd I ddydd. O bob cyfarfod I ni'n ei chynnal o Dduw, I ni yn ymwybodol o'n gwendid ni a'n diffyg. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I ddod o'r newydd un plith, I dywat y lan ysbryd arnom ni yma ac ar ein gwlad hefyd. I ni yn gweddio Dduw, byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell, dyddiau lle rwy ti yn cael dy foliannu a ddyrchafu, dy enw yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. O Dduw, mae'r byd yn dyrchafu pob math o enwau, yn rhoi mawl a chlod I bob math o bobl sydd erioed wedi gwneud unrhyw beth I wella cymdeithas ac eto wedi dod a bob math o fedolrwydd ac anfoesoldeb a bob math o dwyll efalle i'r byd. Ac yna mae'r byd yn ei dyrchafu ac yn ei clodfori. Ac y pan yma nhw'n gadael y ddaear yma, mae'r byd yn mynd dros ben llestri yn ei mawl a'i clod o'r pobl yma sydd mor bell I ffwrdd o'th air di. Ac felly o Dduw I ni yn meddwl am enw dy fab yr arglwydd Iesu Grist, a'r hyn oll a wnaeth i'r byd yma, iddo ddod I fyd a fyddai yn ei wrthod ac yn ei groesoelio. Ac felly o Dduw I ni yn ystyried yr hyn a brynodd a dalodd yr Iesu y pris y drydfawr honno ar y groes, iddo dalu'r pris am ein dyled ni, iddo gymeryd ein cosb ar y groes, iddo agor y ffordd mwyn I enaid cael bywyd trygwyddo.
Ac eto Dduw, nid yw'r byd yma'n dyrchafu yr enw sydd goruwch pob enw. Ac felly o Dduw, ni'n gweddio byd ysbryd ar waith yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld rhyfeddod yr un yma a fi farw trostynt. Felly o Dduw, ni'n gweddio bydde di yn dod ac yn gweithio yn rymus yn ein plith yma yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Ni'n cyflwyno dy blant lle bynnag y maint yn ymgynnull i ddod i dyfoliannu di. Ni'n gweddio bydd na ymwybyddiaeth o ddifrifoldeb y sefyllfa, byddant yn gweld pwysigrwydd yr hyn y maent yn ei wneud, ac o Dduw wrth ymgynnull ac wrth dyfoliannu di y bydd ysbryd yn cael ei dywod drostom, ac y bydde di yn ein nerthyn ni yn ein haddoliad. Felly o Dduw, cadw ar ein drwg i ffwrdd, ni'n gofyn i ti ddod yma ac i gwneud pethau mawr clod i'r enw di. Felly o Dduw, ter bendithiau'n hamser, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan i emyn rhif 530, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. 530 gen i sefyll i'w chanu.
Gadawn testyn o'r Efengyl yn ôl Marc, y 10fed benod ac adnod 15. Marc 10 a'r 15fed adnod. Yn wir meddaf i chwi pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a fe i mewn iddi. Mae'r credir i'r digwyddiad yma ddigwydd mewn tŷ yn Perea, tra fod yr Iesu a'r 12 yn teithio tuag at y de at Jerusalem. Ac ni all y sawl a gariodd y plant bychan yma at yr Iesu wneud yn well. Yn sicr, allwch chi ddim meddwl am dim byd gwell y gellir wneud ar rhai bach na dod yn nhw at yr Iesu. Ac yr rhain, pan i chi'n ystyried 2000 o flynyddoedd yn ôl i rieni i ddod â'i plant ger bron yr Iesu, byddech chi'n meddwl, wel, 2000 o flynyddoedd yn ôl, doedd e ddim o'r wael a heddi, hyn y mae plant yn ei wynebu heddi, llawer gwaith nag yr oedd e pryd hynny. Ond yr un oedd y pechodau, ond mewn amgylchiadau gwahanol, ac yr un bydde baich y rhieni wrth iddynt dod â'i babanod yn ei breichiau yn gwybod mor hyfryd yw cael plant ac yn fraint rhyfeddol i fagu plant a dod yn nhw i'r byd. Mae'r baich yn un anferthol wrth feddwl am sut fyd yma nhw yn mynd i dyfu fyny ynddi, yr holl bechodau, ac hefyd, nid yn unig hynny, yr hyn y byddant yn ei wynebu pan yn marw. Ac felly, nid peth bach yw dod â plant i'r byd, yn hyfryd ac yn fraint, ond yr poenau a'r baich i chi'n ei gario, ac yn gwybod nid yn unig am yr holl bechodau, a'r holl dreialon, a'r holl demtysiynau fydd yn ei wynebu nhw, ond yr hyn fydd yn ei wynebu nhw pan fydd yr anadl olaf yn dod. Pob un ohonynt pan y byddant yn dod i'r bedd. Yna felly bydd y bob rhiant yn gwybod fe fydd y plentyn hwnnw neu honno yn mynd i golledigaeth tragwyddol. Ac felly wrth weld nhw fel babanod, i chi'n gweld nhw fyna yn gwbl ddiniwed ac i chi'n meddwl, wel, pethau bach hyfryd i nhw. Ac eto gyd yn gwybod, fe ddaw dydd pan y fydd yr rhai yma yn gwynebu ei Duw fel barnwr. Ac y byddant yn treulio tragwyddoldeb yn golledig, os nad ydynt yn dod at yr Iesu. Felly, yn yr oes hon, 2000 o flynyddoedd yn ôl, mi fydde'r rhieni yma yn cario rhai bach at yr Iesu yn gwybod, yn dod ac yn dyheu am ryw fendith. Mae'n amlwg fod gan rhai'n gariad o gofal am y plant. Beth bydd y peth gorau i ni wneud fel rhieni? Nid pregeth am magu plant yw hon, ond gan ni fod yma fel cyflwyniad. Beth bydd yr peth gorau i ni i gyflwyno i'n plant ni? A'i cyflwyno yr athrawon gorau sydd i gael ar y ddeiar, mwyn iddyn nhw gallu darllen yn well na'r plant drws nesaf iddynt. Mae hyn rhywbeth cyffredin iawn nawr yn ôl pob sôn, lle mae'r plant yn cael ei dysgu yn yr ysgol, ac mae rhieni'n talu lot fawr o arian i roi gwersi ychwanegol i'r plant. Pam? Oherwydd maen nhw eisiau gwneud yn siŵr fod y plant yn cael yr addysg gorau. Dydy'r addysg yn yr ysgol ddim yn ddigon bellach. I ni nawr yn gorfod sicrhau bod y plant yn cael yr addysg gorau, ac felly'n talu arian mawr mhob pwnc rhai rhieni. Pam? Achos maen nhw eisiau gorau i'r plant, maen nhw eisiau gallu darllen yn well, cyfri yn well, gwybod ei gwyddoniaeth yn well na'r plant drws nesaf, mwyn iddyn cael gobeith well o fynd i'r brifysgol, mwyn iddyn cael falle swyddi gwell, ond nid yna beth sy'n bwysig. Sawl riant sy'n treulio oriau diri ar y wedyd hyn yn chwilio am y prifysgolion orau a'r cymwysterau gorau gallu plant cael. Ac yna myd chwaraeon, mae eisiau cyflwyno'r holl glybiau iddyn nhw. Dyw chwaraeon yr ysgol ddim yn ddigon. Mae'n rhaid mynd â nhw i glybiau pêl-droed, clybiau rygbi, clybiau cricet, clybiau tennis, pob math o bethau. Pam? I ni eisiau nhw fod y gorau yn curo pobl. Ni eisiau pobl i weld pa mor dda yw ein plant ni. I ni rhoi'r gorau i'r plant. Ai dyna beth sydd well. Mae'r rhieni yma ni deall. Mae'n amlwg fod gan rhain gwir gariad. Nid balchder y rhiant i cael y gorau mwyn iddyn nhw cael enw da. Ond mae'r rhain yn dod â'i babanod yn ei breichiau i'r Iesu ac yn dod ac yn ei cyflwyno nhw.
Mae'n amlwg fod gan rhain faich nid yn unig am y corff, falle bod ar rhai yn sal, dydyn ni ddim yn gwybod. Dwi ddim yn dweud hynny fan hyn. Felly nid dod am iachad o reidrwydd oedd rhain yn dod â'i plant at yr Iesu. Baich ganddynt am eneidiau'r plant yn gwybod, Iesu, dyma'n plant ni. Mae'r rhain yn mynd i golledigau tragwyddol os nad wyt ti'n eu cyffwrdd nhw, os nad wyt ti yn agor eu llygaid nhw, os nad wyt ti'n dangos eu pechod iddynt, ac felly maen nhw'n dod â'i babanod i'r Iesu. Ond nid eithon nhw ar babanod yma i'r lle gorau. Fe eithon nhw â'i babanod at fab Duw ei hun. Chi'n gwybod pam? Achos roedden yn gwybod y gallai'r Iesu gyrraedd eneidiau y rhai bach mewn modd na fedra nhw byth i'w wneud. Mae'r rhiant yn gallu dylanwadu ar gymeriad plentyn, yn gallu cyflwyno pob math o bethau i'w magwraeth nhw, ac yna maen nhw'n tyfu lan gyda'r safonau neu beth bynnag, neu falle dewis gwrthod y safonau, ond maen nhw'n gallu gwneud i gorau i cyflwyno'r pethau allanol hynny. Ond ni all yr un rhiant, unrhyw rhiant ar y ddeiar mae cyffwrdd ar enaid, ac felly mae'r rhieni yma'n gwybod, ti, mab Duw, yw'r unig un sy'n gallu cyffwrdd ar enaid. A 13, a hwyadd y gasant blant bychain ato, fel y cyffyrdau efe a hwynt, a'r disgyblion a gerddasant yr rhai oedd yn ei dwy'n hwynt. Fe gosododd yr Iesu wrth i'r plant dod. Sa eisiau mynd ar ei trywydd beth nath y disgyblion, beth yn y byd oedd y disgyblion yn neud, pwy a wyr, yn sefyll falle yn y drws, yn rhwystro y rhain i dod â'i plant at yr Iesu. Wel, mae'n amlwg, doedden nhw ddim yn gwybod beth o'n nhw'n i'w wneud. Ond be mae'r Iesu'n i'n dod, mae'n cymryd nhw'n ei freichiau. Ac mae'n gosod ei ddwylo arnynt. Beth yw hwnna? Arwydd yw hynny o fendithio plant bach yn rhoi ddwylo ar ei pen nhw ac yn dod â bendith iddynt. A 14 ar Iesu pan welodd hynny fi anfodlon ac yddywedodd wrthynt, gadewch i blant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch iddynt, canis eiddo'r cyfryw rai yw teyrnas Dduw. Mae'n cyrraeddu'r disgyblion. Ac mae'n dweud, peth da y mae'r rhain yn i'w wneud. Mae yna wers bwysig fan hyn ar gyfer ffordd iachawdwriaeth. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr ychydig adnodau yma, a rhai a wrthodir, ac yna'n ail y rhai a dderbynir, ac yna'n drydedd ac yn olaf y pwy bynnag. Wel, yn gyntaf, y rhai a wrthodir, adnod 15, mae'n adnod rhyfeddol. Mewn darn mor hyfryd, mae rhywbeth tyner iawn am y peth, rhyw ddarlun anhygol o'r Iesu'n derbyn plant bach i'w freichio ac yn ei bendithio nhw, ac yna gwrandewch ar ddifrifoldeb yr adnod yma, adnod 15, yn wir meddaf i chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Duw fel dyn bach, nid a efe i mewn iddi. Allwch chi ddim bod yn fwy clir na hynny. Mae'r ysgrythyr unwaith eto yn gwbl eglur. Nid oes unrhyw gwestiwn fan hyn, yn yr hyn yma i ni ddweud. Nid mater o farn, ond nid yna beth chi'n clywed y crefyddwyr a capelwyr ein gwlad ni o'r ychydig sydd ar ôl. Ac mae'n crefyddwyr a'n capelwyr ni wedi gwneud job eitha da o gwacau y capeli trwy bregethu y dim byd, trwy bregethu celwydd a dweud nad yw gair Duw yn air i Dduw. A be maen nhw'n ei ddweud? Mater o farn yw'r holl beth. Wel, sut allwch chi ddweud mater o farn? Nid a efe i mewn iddi. Sut allwch chi ddehongli hwnna mewn unrhyw ffordd arall? Nid a efe i mewn iddi. Pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach. Nid a efe i mewn iddi. Mae'r gair yn dangos bod yna rai na fyddant yn cael mynedfa i deyrnas Dduw. Felly mae trwy gydol yr ysgrythyr, ond mae yn y darn ni'n edrych arno eto heddi, mae gair Duw yn dweud fe ceir drysau'r teyrnas Dduw, teyrnas nefoedd, i rai pobl. Mae yna rai na fydd yn cael mynedfa i'r nefoedd. Gael ofyn hyn, a yw hyn yn codi pryder yno chi? Achos fe ddylse fe.
Os ydych chi'n gwrando ar eiriau'r cyntaf yr adnod y testun, y 15fed adnod, yn wir meddaf i chwi. Pan dywedir y geiriau yma yn wir meddaf i chwi, mae'n amlwg fod yna rhywbeth arbennig i'w bwysleisio. Rhywbeth y mae angen i chi gymryd sylw ohono. Ac felly oni ddylech chi fod yn gwrando. Y mae mab Duw yn datgan. Pwy fydd yr rhai fydd yn cael ei gwrthod? Os ydych chi eisiau gwybod, os ydych chi'n un o'r rhai fydd yn cael ei gwrthod, fyddwch chi'n un o'r rhai hynny, fydd y drws yn cael ei gau yn glep, yr rhai bydd yr arwydd yn dweud dim mynediad fan hyn, does dim hawl da chi ddod i'r nefoedd. Os chi eisiau gwybod, os ydych chi'n un o'r hynny, yna dyma'r adnodau sydd i ddweud hynny. Hyd yn oed yr adnod sydd yn sôn am ddarlun hyfryd o'r Iesu yn bendithio ac yn croesawu plant bychain. Yn ganol yr darlun gwbl dyner honno, a hyfryd mae e'n dweud un o'r pethau mwyaf brawychus allwch chi glywed. Mae yna rai fydd yn cael ei gwrthod. Mae'r rhain o blith pobl y byd sydd yn mynychu capel hyd yn oed, ac hefyd o blith pobl crefyddau'r byd. Be mae'n dweud? Fe fydd yna rai, nifer fawr, bydd yn cael ei gwrthod mynediad i'r nefoedd, i deyrnas Dduw, o blith pobl crefyddol y byd, o blith capelwyr Cymreig ein gwlad, ond yn ogystal o blith y sawl a fynycha eglwysi lle pregethu'r y gwirionedd. Dyma be mae'n dweud, o blith pawb, fe fydd y drws yn cael ei chau. Ni fydd modd mynd i'r nefoedd i rai. Dyma be mae'n dweud, mae'n gwbl glir, mae yna rai o blith pob math o bobl fydd yn cael ei gwrthod. A mae'n dweud yn glir i ni, dywed yr Iesu, y sawl nad ydynt yn derbyn teyrnas Dduw fel plant bach. Mae'n cymharu ni ar plant bach. Mae'n cymryd cyfle i ddod ar efengel i fewn, ac mae'n dweud, fel y plant bach yma sydd yn dod ymreichiau ei rhieni nhw, fel rhain, os nad ydych chi yn mynd i fod fel rhain, yna ni chewch chi fynd i deyrnas Dduw. Nawr, beth yw teyrnas Dduw? Mae'n golygu mynedfa i fywyd ysbrydol, i fywyd tragwyddol. Mae'n golygu i mynedfa i'r nefoedd, i deyrnas nefoedd. Mae'n gallu golygu hynny. Mae'n golygu mynedfa i'r efengil. Hynny yw cael bod yn rhan o deyrnas Dduw o'i deulu. Mewn geiriau eraill, beth mae'n dweud yw cael dod yn Gristion. I chi, mae'r rhai pobl, os i ddod yn Gristion, mae'r rhaid i chi fod fel y babis bach yma. Mae'r rhaid i chi ddod fel nhw. Nawr, pa fath yw y bobl yma? Yr rhai sydd yn byw y gwrthwyneb i blant bychan. Achos dyna be mae'n dweud fan hyn. Pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a fe i mewn iddi. Nawr, pa fath yw'r rhain? Yr rhain sydd yn byw i'r gwrthwyneb i blant bach. Yr rhai mae'r Iesu yn ei cymharu nhw ar rai bach. Nawr, yn gyntaf mae'n amlwg, dwi ddim yn golygu y rhai sydd yn blentynaidd. Dwi ddim yn golygu hynny. Nid yw'n golygu rhai sydd yn gwrthod ymddwyn fel plentyn, yn crio trwy'r amser, ac yn bod yn chwaraeus, ac yn chwarae gwmpas. Dim dwi'n yn golygu hynny, mae'n amlwg o'r cyd-destun ac o bopeth synhwyrol y gellir ystyried. Nid yw'n golygu na ddylid defnyddio y meddwl, achos ych chi'n meddwl, wel, dwi'n plant bach, dwi'n ymenydd, nhw ddim wedi datblygu'n iawn eto, ac felly mae'n dweud, wel, y rhai yma dwi'n disgrifio fan hyn, dwi'n ddim yn golygu ni ddylid defnyddio'r meddwl, ystyried pethau yng ngoleuni'r ffeithiau, a bod ni fod i troi cefn ar bethau felly. Dwi'n yn golygu hynny, nid yw'n golygu eich bod yn gadael eich ymenydd a phob rheswm o'r neilltu achos i chi fod fel plant bach. Dwi'n ddim yn golygu hynny. Dwi ddim yn golygu, os i chi ddod yn Gristion, mae rhaid i chi fod fel plentyn bach, a dim synwyr cyffredin, ac yn bod yn un fel betai'r ymenydd ddim wedi datblygu, achos dyna sut mae'r byd yn ein cymharu ni. Maen nhw'n dweud ein bod ni fel rhai sydd yn gwbl naif a ddim yn deall dim byd, ond dwi ddim yn golygu hynny fan hyn. Disgrifir yma y sawl sydd yn anodd ei dysgu o gymharu a phlant.
sydd yn cymeryd gwybodaeth mewn modd syml. Os ych chi'n edrych ar blentyn bach, beth maen nhw'n ei wneud? Maen nhw'n ei cael ei dysgu. A maen nhw'n cymryd y wybodaeth. Ac wrth i nhw'n dyfu fyny, maen nhw'n cymryd y wybodaeth ac maen nhw'n dysgu ohono fe. A felly wrth gerdded, maen nhw'n sylweddoli, os na i syrthio, bydd yn brifo. Felly, maen nhw'n dysgu cerdded, a maen nhw'n dysgu mynd o gwmpas. Os maen nhw'n bwmpau pen yn erbyn rhywbeth, maen nhw'n gwybod y tro nesaf i beidio bwmpau pen yn erbyn y peth. Ac yna chi'n dweud geiriau iddyn nhw, ac ond ydw'n wir, mae efallai ni yma yng Nghymru, yn y ysoedd yma, efallai'n gwybod hyn yn well nag yr gwledydd sydd drws nesaf ni, fod plant bach, 2, 3, 4 mlwydd oed, mae ymenydd nhw fel sbwng. Chi'n rhoi gair iddyn nhw, a maen nhw'n dysgu fe. Ac felly mae plant yn ein gwlad ni'n gallu mynd i ysgol Gymraeg a dysgu Cymraeg o fewn y tymor cyntaf. Maen nhw bron iawn yn rhugl o fewn tymor. 3, 4 mlwydd oed. Maen nhw'n gallu siarad Cymraeg o gartre Saesneg. Maen nhw'n siarad Cymraeg ac maen nhw'n siarad Saesneg ochr yn ochr. Maen nhw'n mynd o'r un i'r llall. Fe allan ni wneud e, nid oherwydd fy mod i'n glyfar. Fe allan ni bregethu fan hyn o un eiliad yn Gymraeg ar munud nesaf Saesneg. Pam? Ges i fy magu fel plentyn i siarad Cymraeg a Saesneg. Ewch i wledydd tramor Ewrop. Maen nhw'n gallu siarad Ffrangeg, maen nhw'n gallu siarad Saesneg, maen nhw'n gallu siarad Eidaleg, maen nhw'n siarad pob math o bethau. Pryd yw'r amser gorau i wneud e? Fel plant bach, mae hymenydd nhw fel sbwng, maen nhw'n ei cymryd e. Dwedwch chi rhywbeth o'r plentyn bach, ac mae'n aros yna, lot yn well nag oedolyn yn dysgu rhywbeth. Felly, fel plentyn bach yn gallu dysgu yn gloi. Ond y broblem yw, mae'r byd i'r gwrthwyneb i hynny. Ond nid oes na rai ni'n nabod sydd yn anodd ei dysgu, yn gwrthod gwrando, wastad ar rhyw broblem, rhyw ddadl yn erbyn pethau da. Ac felly maen nhw'n gwneud hynny o ddydd i ddydd, ond felly yn ysbrydol, mae yna rai, mae yna lawer yn meddwl bod ganddynt yr atebion i gyd, ac os nad oes atebion ganddynt, credu maint na all neb arall gael yr atebion, ac maen nhw'n anodd i dysgu. Chi'n trial eistedd lawr dyn nhw, a chi'n trial dadlau gyda nhw, a dangos natur y byd yma'r greadigedd, a maen nhw'n gwrthod credu'r peth, achos dyn nhw ddim yn gallu deall y peth, a maen nhw'n gwrthod i dysgu. Nid fel plant bach, mae'n plant bach fel sbwng. Chi'n dweud rhywbeth yn nhw, a maen nhw'n i gofio fe, a maen nhw'n i ddysgu fe, ac maen nhw'n gweithredu yno fe. Ond mae'r rhain, dyn nhw ddim fel plant bach, a dyna'r cymhariaeth, a mae'r rhain sydd yn gwrthod gwrando. Yr rhain fydd yn cael ei gwrthod o fynd i deyrnas nefoedd. Mae yna rhyw falchder anhygol yn y byd. Balchder ffôl o feddwl am natur y pwnc, materion tragwyddol sydd mor enfawr, mor ddyrus, ac eto fe welwch chi yn y byd rhyw falchder am y natur gwrthod cael ei dysgu. Mae yna elfen o dwptro yn y balchder hefyd. Pan ych chi'n meddwl o fewn bywyd pob dydd, pan mae dyn lawr y stryd, unrhyw ddinas, unrhyw wlad yn y byd, ond ydyn nhw'n derbyn pob math o bethau heb ofyn cwestiwn. Mae nhw'n bodloni ar pethau sydd ddim wir o bwys, falle ambell i beth sydd chydig fwy o bwys. Pethau fel, dwi ddim yn deall sut y mae fy ffôn symudol i yn gallu canu yn fy mhoced, ac yna mae yna rhyw neges o ben draw'r byd. Dwi ddim yn ei ddeall e. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Dwi ddim yn golygu dwi mor dwp a hynny. Dwi yn eitha twp yn y pethau yma, ond dwi ddim mor dwp a hynny. Dwi'n gwybod fod gyda chi lloerennau yn hedfan o gwmpas yn ôl pob sôn. Nid fy mod erioed wedi gweld un. Sa'i rioed wedi gweld lloeren yn hedfan o gwmpas y gofod. Dwi'n wedi gweld un, ond dwi'n clywed a di darllen a di deall bod na rai. Dwi ddim yn deall sut yn y byd mae'n gallu anfon neges seion lawr i'r ddaear i ryw fast fawr sydd yn sefyll yn ganol ein tiroedd hyfryd ni a mynyddoedd pert ni yng Nghymru, a dyma rhyw bolyn anferth hirth yn sefyll yna, ac mae'n derbyn rhyw neges seion, am hwnna'n anfon rhyw neges arall i rywle arall, ac mae'n dod i fy mhoced i. Dwi ddim yn deall y peth, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd, ond dwi'n derbyn bod rhywbeth rhyfeddol yn digwydd yn yr awyr nawr. Rhyw sut hyd yn oed yr oedfa hon. Fe mi nes i pan o'n i allan yn America rhai wythnos yn ôl, mi roeddwn ni mewn stafell y gweinidog, ac fe nes i troi'r oedfa mlaen a ges i'r chwarter awr gyntaf o'r oedfa Gymraeg. Sut i chi'n esbonio hynny? Dwi ddim yn deall y peth, dwi'n gwybod fel mae'n digwydd, ond dwi ddim yn deall sut dwi'n gallu clywed a gweld. O ran hynny, dwi ddim yn deall sut es i yn yr awyren. Sut gall lwmpyn anferth o fetel mynd i fyny'r awyr? Nawr dwi'n deall bod na rhyw bwer yn yr injan sydd yn gwthio. Allen ni cael y gwyddoniaeth y peth, ond mae'n anodd i ni ymgyffred y peth. Ond mae mwyafrif o bobl y byd yma ddim yn ei ddeall,
Ond i ni'n derbyn y peth. I ni'n derbyn y peth am ryw reswm. Ac i ni'n troi teledu ymlaen, a ni'n derbyn y peth, bod yna luniau yna. Sut yn y byd bod yna luniau yn cyrraedd yna? Sut ydw i'n gallu clywed y peth? Ond yna, yn y materion pwysica, mae'r haen yn gwrthod gofyn a gwrthod gwrando a gwelir y fath styfnigrwydd a'r cyndynrwydd i wrando ac i ystyried hyd yn oed ac maen nhw'n dweud hyn, dwi ddim yn deall ac felly dwi ddim eisiau clywed, dwi ddim eisiau deall, dwi ddim eisiau gwrando, dwi ddim eisiau'r gofynion hynny arna i, dwi ddim eisiau clywed am dragwyddoldeb, dwi ddim yn deall y peth yna. O, maen nhw'n mynd i awyren, so nhw'n deall sut mae awyren yn mynd lan ac maen nhw'n digon bol yn derbyn y ffaith fe ni ddim yn syrthio lawr ac eto at y materion pwysica bywyd, mae yna rhyw styfnigrwydd a twptra anhygol yn y byd i ni'n byw yn ddi. Mae'r haen, maen nhw'n dod ar draws rhyw agwedd o'r efengil sydd yn anodd i ddeall. Ac felly, maen nhw'n gwrthod yn syth. Maen nhw'n dweud etholedigaeth, dwi ddim yn deall y peth. Bod Duw yn dewis pobl, onid yw hwnna'n anheg, maen nhw'n dweud yn ei doethineb rhyfeddol. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n deall materion mwyaf dwys. Ac yna maen nhw'n dweud, na i ddim meddwl o'r peth. Dwi ddim yn deall y peth, dwi'n gwrthod hynny, ac maen nhw'n gwrthod ystyried. O, maen nhw mor styfnig. Ac eto, maen nhw'n fodlon derbyn pob math o beth eraill. O, mae yna gymaint o ragfarn gan oedolion yn does na. Ac felly hefyd yn ysbrydol, ni all rhain dderbyn mynedfa i deyrnas Dduw oherwydd y natur rhagfarn lle. Dyn nhw ddim fel plant bach. Dydych chi ddim yn gweld yr rhagfarn yna mewn plentyn bach, ond wrth i nhw dyfu'n hun, yma yna ragfarn. Ac yma nhw'n gadael i'w meddyliau nhw i wrthod. Maen nhw'n gwrthod cael ei dysgu, nid fel plentyn bach. Mae'r plentyn bach yn cael ei ddysgu. Mae fel sbwn. Ond nid felly. Yr haen fydd yn cael ei gwrthod, dyna beth mae'r Iesu'n dweud, fydd rhain yn cael ei gwrthod oherwydd ei styfnigrwydd nhw, oherwydd ei rhagfarn nhw. Mae yna rhai oherwydd y tristwch sydd yn y byd yn gwrthod credu mewn Duw. Ond nid yw hwnna mor dwp. Mae yna rhai yn dweud gan fod yna daeargrynfeydd mawr a llosg fynyddoedd a rhyw dristwch mawr yn digwydd mewn gwledydd ac oherwydd hynny gall na fod, ni all fod yna Dduw ac maen nhw'n gwrthod credu mewn Duw ac eto dyn nhw ddim yn fodlon darllen gair Duw i weld pam fod y peth yma'n digwydd, pam fod daeargryn yn digwydd, dyn nhw ddim yn fodlon gweld beth oedd effaith pechod ar y ddaear, dyn nhw ddim yn fodlon, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n claddu pen yn y tywod, dyn nhw'n eisiau clywed. Falle maen nhw wedi gweld rhyw anhegwch rhywle neu gilydd. Ac felly oherwydd yr anhegwch i chi wedi gweld mewn cymdeithas, maen nhw'n dweud, dwi ddim yn fodlon credu bod na Dduw. Ac maen nhw'n dod i ryw ddamcaniaeth sydd yn mynd i benderfynu tynged eu henaid nhw ar sail, maen nhw wedi gweld rhyw anhegwch o fewn cymdeithas, ac felly maen nhw'n dweud, dwi'n gwrthod credu. Yn wir meddaf i chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe i mewn iddi. Wel, chi'n gwybod beth os ydych chi felly? Os ydych chi fel yr oedolyn eiddfed yr ydych chi, yn eiddfed yn eich styfnigrwydd chi, yn eich gwrthod dysgu, yn eich gwrthod gwrando, yn eich gwrthod plygu, yn eich gwrthod ildio, yna'n ddigon syml, dyma be mae'r Iesu yn dweud amdano chi. Does dim gobeith gyda chi o cael mynd i'r nefoedd. Fyddwch chi byth yn dod yn Gristion. Fedrwch chi ddim. Fedrwch chi ddim. Mae rhaid chi ddod fel o plant bach yma. Yr rhain sydd wedi dod i fy mreichio fi. Mae rhaid i chi bod fel nhw. Ond os ych chi mynd i fod fel yr oedolion styfnig yma, llawn balchder, llawn rhagfarn, ac llawn cwyno, llawn dadleuon yn erbyn Duw, ac yn dod ar ryw anhawstered i ri, yna mae'n dweud, nid a i fe i mewn yn ddi. Wel, gadewch i ni edrych ar y rhai a dderbynir felly. Adnod 14, gadewch i blant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch iddynt. Pam? Pam? Achos mae yna wers yma. Canis eiddo'r cyfryw rai
yw teyrnas Dduw. Hynny yw, disgrifir yma y sawl gall fod yn Gristnogion, y sawl gall dderbyn mynedfa i teyrnas Dduw. Mae teyrnas Dduw yn eiddo y sawl sydd yn dod fel plant bach. Dyna mae'n ddigon syml yn dweud. Os ych chi'n dod fel plentyn bach, yna mae teyrnas Dduw yn eiddo i chi. Mae'n pwysleisio yn gydarnach, fel y gwelsom eisoes, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe i mewn iddi. Wel, sut rai felly yw yr rhain fydd yn cael ei derbyn? Ni di edrych ar y balchder a'r rhagfarn a'r styfnigrwydd sydd gan yr rhai fydd yn cael ei gwrthod, achos nid ydynt yn dod fel plant bach, ond sut rai yw'r rhain sydd yn dod fel plant bach? Cos ni wedi dweud yn barod, nid dweud mae'r rhaid i chi ddod fel rhai di-feddwl, heb ymenydd, plentynnaidd yn chwarae gwmpas yn sili trwy amser. Dyna beth mae'n sôn. Sut rai y mae'r Iesu yn ei ddisgrifio? Beth fedrwn ni ddysgu am y sawl sydd yn cael ei derbyn? Yn gyntaf, rhaid pwysleisio. Mae nid rhyw rinwed naturiol yw'r rhai a ddisgrifir fan hyn. Achos i ni yn gwybod o'r ysgrythyr y ganed pob un yn bechaduriaid ac yn llawn balchder ac yn llawn rhagfarn, yn enwedig tuag at Dduw a'r gwir ysbrydol. Ond be ni yn gwybod o'r ysgrythyr yw y sawl y mae'r ysbryd glân wedi gweithio ar ei heneidiau, y sawl yr agorir llygaid ei heneidiau i weld ei pechod a'i hangen, dyma yr rhai sydd yn dod fel plant bach. Ni'n gwybod hynny. Ac felly, mae rhaid i'r ysbryd fod wedi gweithio ar yr enaid. Achos os nad yw fyddwch chi ddim fel plentyn bach yn y cyd-destun yma. Byddwch chi fel pob un o'r rhai balch yma llawn rhagfarn ac yn casau hyd yn oed y gwirionedd ac yn gwrthod cael eich dysgu. Ond pam yr ysbryd a'r waith, yma yna rhywbeth yn digwydd i'r person yma yn dod i fod fel yr rhai bach yma mae'r Iesu'n ei ddisgrifio. Bydd yr rhain yn ymateb y modd gostyngedig, fel y mae plentyn yn gwbl ddibynnol ar ei rieni i'w fwydo ac i'w wisgo ac i'w ofalu amdano. Mae angen rhieni i'w godi o'r llawr. Mae yna rhywbeth gwbl ddibynadwy ar y plentyn bach fan hyn. Mae'n dibynnu'n llwyr ar ei rieni fe. I ni yn ddiweddar wedi cael fideos y plant ac wedi o'r diwedd wedi trosglwyddo nhw i'r DVDs yma ac i ni wedi bod yn edrych arnyn nhw'n ddiweddar ac mae wedi bod yn hyfryd i weld ac i cael atgofion ac i weld y plant pan yn cael ei geni a pan nhw'n flwydd ac yn dechrau cerdded. Ac roedd angen gymaint o help. Pan o'n nhw'n cysgu, roedd i ni roi nhw lawr, o rhaid ni bigo nhw fyny, oedd rhaid i ni fwydo nhw, oedd rhaid i ni wisgo nhw, oedd rhaid i ni popeth iddyn nhw, petawn ni wedi gadael nhw, bydde dim gobeth yn nhw, roedden nhw'n gwbl ddibynadwy arnyn ni, ac ni wedi bod yn edrych, a ni wedi cyrraedd rhywbeth fel 2 flynedd mewn i'r taith o fagwraeth. Ac yma yn hyfryd i weld y peth, wel mae'r plant bach, mae mor ddibynadwy. Felly, y sawl sydd yn eiddo o deyrnas Dduw yw y sawl sydd yn gwbl ddibynnol ar Grist. Dyna'r darlun. Mae'r rhain sydd fel plant bach yn ddibynnol ar ei rhieni. Os ydych chi'n Gristion, mi rydych chi mor fwy dibynnol ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r sawl sydd wedi gweld ei pechod, wedi gweld ei gwendid, wedi gweld ei hanobaith i wneud unrhyw beth i'w helpu ei hunan. Mae'r rhain, mae'r ysbryd wedi agor i llygaid i weld i hangen ac maen nhw'n deffro yn y bore ac maen nhw'n teimlo i pechod nhw ac mae'n drwm, mae'n llwythog, dyn nhw ddim yn gwybod sut i helpu hunan, maen nhw'n trio gwella, maen nhw'n trio stopio bod yn flin, dyn nhw ddim yn gallu pam achos maen nhw'n llawn pechod, maen nhw fel plant bach yn trio cerdded a ddim yn gallu, mae rhaid i mam neu dad i helpu nhw ar hyd y daith ac felly mae'r un sydd yn dechrau gweld i bechod yn gweld, fedra i ddim byw fel dwi fod i, fedra ddim siarad fel dwi fod i, fedra ddim cerdded fel dwi fod i. Dwi wastad yn neud y penderfyniadau anghywir. Dwi wastad yn ymateb yn anghywir. Ac maen nhw'n gweld i hangen gymaint. Mae'r rhain efallai wedi trio tro ar ôl tro i gyrraedd safon Duw, ond tro ar ôl tro yn methu, ond yna. Maen nhw wedi dod i fod yn blentyn fel plentyn dibynadwy. Mae yna rhywbeth i digwydd iddyn nhw. Maen nhw wedi dod i weld
pa mor anghennus ydyn nhw, ac maen nhw'n dod at Grist, maen nhw'n clywed am Iesu Grist, ac maen nhw'n dod ato yn waglaw. Mae'r rhain wedi clywed am yr hyn am wnaeth Iesu Grist drostynt. Maen nhw fel plant bach, maen nhw'n clywed y peth a maen nhw'n ei gredu fe. Nhw wedi trio o'r blaen ddim yn gallu. Nawr maen nhw fel plant, maen nhw wedi clywed am Iesu Grist a'i fod wedi marw drostynt. Iddo gyflawn i'r holl ofynion y tad yn ei lle bod yr Iesu wedi byw y bywyd perffaith sydd ei hangen arno ni, a fedrwn ni ddim i wneud am. Yr Iesu'n dweud, na, dwi wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi, fedrwch chi fyth byw bywyd perffaith. Dwi wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi. A mae'r Iesu'n dweud, dwi wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. A chi'n gwybod beth y mae'r rhain? Dyn nhw ddim yn cwestiynu'r peth. Falle gynt yr oedden nhw, nawr mae rhywbeth i digwydd ydyn nhw. Maen nhw fel plant bach, yn derbyn gwybodaeth, maen nhw fel sbwng. Maen nhw'n ei gymryd e fewn, maen nhw'n clywed y pregethwr, efallai wedi clywed y sawl gwaith o blaen, am y tro cyntaf, mae rhywbeth i digwydd iddyn nhw, ac maen nhw'n ei gredu fe, maen nhw'n dweud, mae'r Iesu wedi marw drost a i, mae'r Iesu wedi gweiddi drost a fi, mae'r Iesu wedi byw bywyd perffaith yn fy lle fi, does dim rhaid i fi fyw bywyd perffaith, ac efallai chi dweud, dwi wedi clywed y geiriau o'r blaen, ond oedd ddim yn golygu dim byd, ond o'r diwedd mae'n golygu rhywbeth, bod yr Iesu wedi gwneud y cyfan i fi, ac maen nhw'n ei gredu fe, maent yn clywed ac yn plygu ac yn ildio ac yn derbyn, achos maen nhw'n gwybod maen nhw rhywbeth i digwydd, maen nhw'n gwybod bod yr Iesu'n dweud y gwir, fel mae mam a dad yn dweud wrth plentyn, pan maen nhw yn ei frechu fe, maen nhw'n dweud y gwir wrth y plentyn, gobeithio, ac maen nhw'n rhaid y gorau i'r plentyn, ac felly mae'r pechadur sy'n dod at yr Iesu yn gwybod y mae hwn yn lad, fedrai ddibynnu ar hwn, y mae hwn yn dweud y gwir. Mae yna ymddiriedaeth lwyr yna. Chi erioed wedi gweld plentyn bach cael ei ddal gan ei fam a'i dad ac yn dweud, rho fi lawr. Chi erioed wedi gweld e? Dwi ddim yn credu allu di ddal fi. Sa'n credu, bydden nhw hyd yn sy'n nhw'n symud. Mae yna ymddiriedaeth llwyr yn y baban bach ymreichiau ei rieni. Mae yna ymddiriedaeth lwyr yno. Ac wrth i'r plant a fi fyny, maen nhw'n dod gatre falle'n drist o'r ysgol, maen nhw'n dod at i'r rhieni ac yn rhannu'r tristwch maen nhw wedi gael, falle ar y iard, neu falle yn y dosbarth, neu falle rhyw gam, ac mae'r rhieni'n gwrando, ac maen nhw'n dyheu am y gorau i'w plentyn. Mae'r plentyn yn gwybod, fedrai ymddiried yn fy rhieni. Dyw mam a dad ddim yn mynd i fynd o gwmpas yn neud hwyl am fy mhenni i bawb arall. Na, fedrai ymddiried yn nhw. Ac felly y pechadur, mae'n dod at Grist, ac mae'n gwybod, fedrai ymddiried yn hwn yn llwyr, y mae hwn wedi marw drostai, mae hwn wedi byw bywyd perffaith drostai, fedrai ymddiried, fedrai rhoi fy enaid yn ei ddwylo ef. Chi'n gwybod beth wrth ddod, mae'n derbyn y gallu i wneud hyn. Wrth i'r pechadur ddod yn waglaw at yr Iesu, mae yna gwirth yn digwydd y mae'n derbyn yr hodd o ffydd. Ac y mae'n gallu ymddiried. Yn yr un yma, gellir ei weld yn dod yn ostyngedig. Mae yna gostyngeidrwydd mewn Cristion. Dwi ddim yn y byd. Mae yna ostyngeiddrwydd naturiol mewn ambell i un o ran cymeriad. Ond dim y gwir gostyngeidrwydd. Achos fe welwch chi y gostyngeidrwydd hynny yn styfnigno ac yn mynd yn flin ac yn mynd yn grac pan mae rhywbeth yn cael ei herio. Ond yn y Cristion, y mae gwir gostyngeidrwydd. Pam? Achos maen nhw wedi gweld eu pechod. Maen nhw wedi gweld eu hangen. Maen nhw'n gwybod sut un ydyn ni. Ac mae'r un yma yn cerdded at droed y groes, yn llwythog, yn flinderog, yn eog, ac yna yn edrych i fyny a gweld yr un sydd wedi talu'r pris am ei ddyled. Fel plentyn bach mae'n dod. Mae'r un yma, y pechadur yma'n dod at y groes, ac mae'n gweld yr Iesu ar y groes. Ac mae wedi clywed amdano fo'r blaen, ond mae yna rhywbeth am y tro yma. Mae'n gweld, mae'r Iesu wedi talu'r pris am fy nyled i. Ac yna mae'n gollwng ei holl eogrwydd ar yr Iesu. Ac mae holl bechod yn cael ei gymryd i ffwrdd. Ac mae'r Iesu yn ei gymryd ac yn ei hoelio i'w groesif. Ac wrth iddo fe ddod at droed y groes, mae'r darlun yn mynd ymhellach, mae'r gwaed yn llifodd ar yr Iesu ac yn tywall dros y pechadur, ac mae'r pechadur yn cael ei olchi yn wynach na'r eira.
o, does dim dadle mwyach yn y pechadur yma. Efallai gynt roedd yna ddadlau, balch, ond nawr mae yn ildio ac yn ymddiried. Wrth i fi baratoi, o'n i'n darllen gan un o fy hoff awduron o ran yn y llyfrau pan ych chi'n darllen am adnodau i weld beth yw ystyr y cyd-destun. Un o'r rai gorau sy'n gen i yw William Hendrickson, mae'n ardderchog, mae'n hawdd i'w ddeall i rwy'n fel fi, ac felly dwi'n darllen ac mae e wastad yn help, ac mae e'n disgrifio rhyw stori fa sydd o gymorth. A dwi'n ei gyfreithio fe'n fras ac wedi ychwanegu cwpl, ond gwrandewch ar y stori yma. Disgrifia Hendrickson yn ei stori darnau o aer a bentyrir ar sil allanol ffenest rhyw di. Mae yna bentwr aer, allwch chi ddychmygu'r sil fan hyn neu fan hyn, a bod yna ffenest fan hyn. Allwch chi ddychmygu'r siap yn aml, gallwch y siaper ffenestri y tai yma sydd heddi yn ein dinas ni yng Nghaerdydd, a ffenest, ac falle rhyw sil fechan allan, lle mae modd i chi eistedd, falle os ych chi eisiau mynd allan i weld yr hael, ond falle y darlun fan hyn yw bod yna sil, ac mae yna rhywun wedi rhoi pentwr o aer ar y sil. A ger y pentwr o aer bod yna arwydd, cymerwch un. A mae'r stori mynd yn ei flaen. Trwy'r dydd, gwelir pobl yn cerdded heibio'r aer. Lle chi ddychmygu'r darlun. Rhai yn anwybyddu'r aer ac yn smalio bod nhw ddim wedi gweld. Dyna be fydde'r rhai yn meddwl, gweld aer fyna, na i smalio bod fi ddim wedi weld e. Ac eraill yn ei weld ond yn meddwl ac yn edrych ac yn stopio ac yn ystyried ac yn meddwl eto ac yn cosi pen efallai meddwl beth yw'r aer yma fan hyn, ond wedyn yn ei meddyliau doeth nhw achos maen nhw'n oedolion. Maen nhw'n meddwl yn ei doethineb, wel dwi ddim am i'r hwn wneud ffwl ohona i, rhaid mai tric yw e. Mae yna aer ar y sil, tu fas ar y stryd. Gall unrhyw un bigo fel lan, mae yna arwydd yn dweud cymerwch un. O, dwi ddim yn mynd i syrthio am y tric yna. Sneb yn mynd i dynnu llun ohona i'n cymryd yr aer ac yn gwneud ffwl ohona i. Ac yna, mae'r stori mynd yn ei flaen wrth iddi nosi. Mae'r perchenog yn dod ac yn paratoi i fynd i glirio'r aer. Mae'n dod allan o'i dŷ ac mae'n meddwl ac yn paratoi, falle bod bag ger llaw ac yn mynd i bigo'r aer i fyny ar arwydd a'i roed mewn bag, ond cyn iddo fe gyrraedd yr aer, yna mae yna blentyn bach yn dod heibio. Falle 6-7 mlwydd oed, newydd ysgu sydd wedi darllen falle. Ac mae'n gweld yr aer, ac yna mae'n gweld yr arwydd, a mae'n darllen yr arwydd, cymerwch un, a dwi ddim hyd yn oed yn oedi, mae'n cymryd un. Mae di weld e, mae di ddarllen e, mae di gymryd e, mae di cymryd yr aer. Wel, dyna i chi ddarlun, mae yna rai yma heddi wedi cerdded heibio'r aer miloedd o weithiau, ond nid oes yna rai yma. I chi di clywed am yr aer, chi di gweld yr aer, chi di gweld arwynebau pobl wrth nhw ganu am yr arglwydd Iesu Grist. I chi di gweld nhw, wrth clywed nhw wrth nhw weddio yn y cwrdd gweddi, am i Dduw ddod lawr ac i achub yn eidiau. Chi di clywed e, chi di gweld pobl yn dod o dywyllwch i oleini'r Efengyl, ac wedi gweld newid yn ei bywyd nhw. Chi di weld e, chi di gweld yr aer, chi di clywed am yr Iesu ar y groes yn marw drostoch chi ac yn cynnig bywyd tragwyddol i chi. Chi di clywed am yr aer, ond beth i chi di wneud? Chi di cerdded heibio fe sil ar ôl sil ar ôl sil. Mae'r Efengyl wedi chyflwyno i chi gymaint o weithiau, ond yr hyn i chi yn ei wneud yw cerdded heibio. Ambell waith yn cerdded heibio fel nad ydych wedi weld hyd yn oed. Dyna be mae'r rhai yn wneud. Mae'r rhai yn dod i'r cwrdd ac maen nhw'n smalio fel petai nhw ddim wedi gweld rhyfeddod y peth. Maen nhw'n gwadu'r peth, ond maen nhw'n gwybod yn eu cylonau nhw bod na rhywbeth rhyfeddol yn y peth. Maen nhw wedi gweld yr aer. Ond maen nhw ddim eisiau neb i feddwl. Neb i feddwl bod chi'n ystyried credu'r pethau yma. Chi ddim eisiau ffrindiau chi feddwl bod chi yn credu'r pethau yma. Chi ddim eisiau neb i weld chi'n dod i'r capel. Chi ddim eisiau dim byd, a beth ych chi'n neud? Chi'n anwybyddu'r peth, ac chi eisiau newid y pwnc yn syth ar ôl chi adael y cwr. Chi eisiau mynd, o ma'n gloi, chi eisiau gadael o ma cyn gyntaf a phosib. Pam, dwi ddim eisiau meddwl am y peth, dwi ddim eisiau neb i wneud ffwl ohona i.
Mae rhai wedi darllen yr arwydd i gymryd yr air. I chi wedi darllen chi wedi weld chi wedi glywed amdano fe. Ac efallai bod na rhywbeth am rhyfeddod yr air, a bod na rhyw ystyriaeth o'r peth. Ond falle chi'n meddwl, wel, na, nid i fi. Fedra i wneud heb yr air yma. Ac i chi'n troi cefn yno. Dwi ddim yn mynd i syrthio i hwn. Ond yna, o dro i dro, yn hanes yr eglwys, yn y genhedlaeth hon hyd yn oed. Hyd yn oed yn y genhedlaeth hon. Yn drist iawn na fedrwn ni tystio i hynny ar y funud. Ac nag yw hynny'n drist, nad ydyn ni'n gweld llawer yn cymeryd yr air. Falle rhyw ddydd, pan bydd Duw yn gweld yn ei ewyllus sofran bydd yn tywall i ysbryd ac yw cawn ni weld, falle gewn ni ddim, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond mewn rhai gwledydd, yn y genhedlaeth hon hyd yn oed, ac yn amlach mewn rhai gwledydd eraill. Ond yn sicr yn ein gwlad ni blynyddoedd yn ôl, yr oedd na'r rhai yn cymryd yr air. Yr oedden nhw wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth. Roedden nhw wedi gweld rhyfeddod yr Efengyl. Wedi clywed yr hyn am wnaeth yr Iesu trostynt. Ac yna be wnaethon nhw cymeryd yr air ac ymddiried yn llwyr yng Nghrist. Dyna be mae'r rhai wedi wneud. Rhai yn ei wneud. Ond pryn yw'r rhai yn ein gwlad ni bellach. Mae yna rhyw ddoethineb twp yn ein gwlad ni. Ac yn ein plith ni. Faint sydd wedi bod yn ein plith ni. Sydd wedi gweld gwacter a chelwydd y byd. A bryntni'r byd. Ac wedi meddwl dyma be sydd dda. Ac i chi wedi cael yr arwydd cymerwch yr air, cymerwch yr iachawdwriaeth yma i chi, mae'r Iesu wedi talu'r pris i chi, mae'n cynnig yn rhad ac am ddim, dwi'n ma'n dod yn waglaw a'i gymeryd sy'n rhaid i chi wneud. Ond beth i chi wedi wneud, chi wedi wrthod. Ond mae yna rhai wedi gymryd Ac na fyddwn ni'n cael gweld dyddiau felly hefyd. Wel, i orffen, beth am y pwy bynnag yma? Adnod 15, yn wir meddwl fy chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe i mewn ydi. Pwy bynnag, mae'n golygu pob math o bobl, o bob math o gefndiroedd, pob math o ieithoedd. Gallwch chi ddweud, mae'r pwy bynnag yma'n golygu y pwy bynnag sydd yn gwrthod a'r pwy bynnag sydd yn derbyn fel plant bach. Mae'n bob math o bobl yn diwedd. Bob math o ieithoedd, dim ots pa liw yw eich croen, cynhwysir yma, pob crefydd. Does dim ots os ych chi'n grefyddol a'i ffeidio. Beth bynnag yw eich gwleidyddiaeth. Yr hyn dywedir yw pwy bynnag a ddaw fel hyn, fel plant bach fe fyddant yn derbyn teyrnas nefoedd, a pwy bynnag fydd yn dod nid fel plant bach, ond fel rhyw oedolion rhagfarllyd, styfnig, balch, fe gwrthodir. Yna bob math. Ond y sawl sydd wedi gweld ei cyflwr, ac wedi gweld ei gwendid, ac wedi gweld ei pechod, y sawl sydd wedi gweld yr un sydd wedi marw drostynt. Dyma sawl a dderbyn deyrnas Dduw. Mae adnod 16, ac efe a'i cymerodd hwy yn ei freichiau, ac aroddes ei ddwylo arnynt, ac a'i bendithio. Dyna chi ddarlun. Ond nid dyna a wna yr Iesu, i'r sawl a ddaw ato ef, fe fydd yn ei cymeryd nhw, cymryd yr enaid llwythog, ofnus, eog, fe fydd yn cymeryd nhw i'w freichiau, ac fe fydd yn ei bendithio, fel yr rhai bach yma. Mae'n debyg iawn i'r adnod un o'r gorau yn yr ysgrythur, Ioan 6:37, ar hwn a ddel ata fi, nis bwria fe fallan ddim. Allech chi ddychmygu'r Iesu yn troi plentyn bach i ffwrdd? Ac yn gwrthod ei fendithio, allwch chi'n dychmygu'r peth? Ac yr un peth i'r enaid llwythog blinderog, sydd yn dod â'n euogrwydd pechod, yr hwn a ddel ata fi nes bwria fe fallan ddim, fe fydd yn eich cymryd chi i'w freichiau, y sawl a ddaw fel hyn, fe fydd na groeso. Rhaid bod croeso, pam bod rhaid bod na groeso? Mae o wedi addo. Na fydd yn eich gwrthod chi. Fel gofal mam
o'i phlentyn, fe fydd yr Iesu yn dyner yn eich codi chi i'w freichiau. Fe fydd yn golchi pob staen pechod ymaith. Fe fydd yn delio â phoen euogrwydd eich pechod chi. Fe fydd yn delio â gofn y farn. Dyna be fydd yr Iesu wneud wrth eich cymryd chi i'w freichiau. Fe fydd yn tynnu'r ofn y farn i ffwrn. Fe fydd yn tynnu ofn y bedd i ffwrdd. Fe rodda heddwch na wyr y byd amdano. Fe fydd yn eich cadw holl ddyddiau eich bywyd, tan y byddwch chi yn y deyrnas hynny. Y teyrnas dduw, teyrnas nefoedd, tan y byddwch chi'n agosau at y deyrnas. Ac fe fydd yr holl peth yn cael ei wireddu'n llawn. Yr ydych chi'n dod yn aelod o deyrnas dduw pan ych chi'n dod yn Gristion. Ac yr ydych chi'n cael profi, cael bod yn rhan o deyrnas dduw tra'n byw ar y ddaear. Ac mae yna rhyw elfen ohono fe tra ar y ddaear, ond yna rhyw ddydd fydd yn cael ei wireddu'n llawn. Fe fyddwch chi'n cael eich croesawu i dragwyddoldeb, ac fe fyddwch chi yn cael mynedfa i deyrnas dduw yn ei lawnder. Ond yr ydych chi'n gallu mwynhau yna, wrth ddod at Grist. Wel, sut ydych chi ddod? Wel, mae rhaid i chi ddod fel plant bach. Gadewch chi blant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch iddynt, canis eiddo'r cyfryw rai, yw teyrnas Duw. Yn wir meddaf chi, pwy bynnag at ni dderbynio teyrnas Duw fel dyn bach, nid a e fe mewn iddi, ac e fe a'i cymerodd hwy yn ei freichiau, ac arroddes ei ddwylo arnynt, ac a'i bendithiodd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy rybuddion, ond hefyd am dy gysuron, am dy roddion o iachawdwriaeth sydd yno'n rhad ac am ddim i'r sawl a ddaw at y ti fel yr rhai bach yn derbyn dy air gyda ffydd a gostyngeidrwydd syml. O Dduw, i ni'n gweddio fydd na rai am y tro cyntaf yn gallu llwyr ymddiried eu henaid ymreichiau'r Iesu. O, i ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn tywys rhai yn eidiau at droed y groes, lle byddant yn derbyn holl bendithion teyrnas Dduw. Teird gweithio felly, ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 612, 612, tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael Eileen. 612 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi all hyd byth. Amen.